Diphu Government College angkang kepangramso adim along abarim Vaisong Boys Hostel along kedo atum lapen KSYC asong atum chingrumsi kepapan asai kedeng. Songjapo Wellborn Kro arong kachevoi, angthik chingki mesen lapen khei aphan kachi-o ke hamphang aphan kanahok papleng un-elo pu SDC pen kaningri. Bokajan along oso aphan mek langno no langno asai kachomathaji aphan kabor-i. A-ot keheno abangphu aphan kangnang. Kardom, adap abirta along pen neli Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Assam Higher Secondary Education Council Babuni Maidam Guwahati pen Vosik niphai 26 arni Diphu Government College aphan Best Evaluation Zone HS Examination 2019 ano-e kepajirpon ke manghumeme alam. Athe bangso college aphrang ason kalisi akele sampridang anpin parking adim kave, Waisong Boys Hostel, Rasinja Girls Hostel lapen Serdihun Girls Hostel mesense pu ongdung abangphu bangphi atum kachethan rinti abirta non hetjong pherangke Stephen Teron pen birta nangpale. Labangso college aphan mesen pen kelang chari kavedet ajok kacharli ahin memedet asonsi theklong. Anparta mali lapen chowkidar kavedet pen college kacharli ariso ejang atum kedo a-hostel pangramsu theklongsi ex Waisong Boys Hosteler lapen KSYC atum chingrumsi Vosik niphai 27 arni Diphu Government College Hostel angkang arlo kapangramsu apap pido-an amethang atum atangka pen papanpon. Chethan damsinang labangso college pen mesen a-politician, engineer, doctor lapen prekjam anatthu kethek kere nangmanlo. Laso college nongnam chethangklong lapen ardi doklong. Bonta pini arni sampridang asonsi theklong. Lasi laso college aphan Karbi Anglong Autonomous Council pensi kelang kapangkre ma, ma ante laso college administrative atumsi kechokchelo pusi cheroktok arat atum pen karju pado. Songjapo Wellborn Kro menmen arong kachevoi aputhak SDC pen monduk chepaklangsi hamphang aphan kapanahok papleng un-elo pusi SDC pen ningje. Wellborn Kro inut toklang kethek thekser abangphu alangli Diphu Civil Hospital along Vosik 28 arni arong kachevoijui ajok SDC asong aphan mahang pachelang pronglo pusi pachethak alo along pachethang chunbang Daniel Teron ningduk chepi. Song asongja Wellborn Kro aning keso kachelangji aphan North East Institute of Health and Medical Science, Shillong alongsi chelangdamlang. Alangliphan Vosik 27 arni Diphu vanthusi Diphu Civil Hospital along selangthu. Selangbom ahut Vosik 28 arni adap porphai 3 apor malom Kro asangho laso pirthe pen che-osi badu kachinine adim pangnujuilo. 1990 aningkan karlidang Madhop Chandra Terang lapen Wellborn Kro atum chelangsi ipak areng kelok abirta lamsai emissary Diphu pen paklanglang. Laso abirta lamsai alo along Kro asangho kechunbang arpusi kedeng puta alo along pachethang chunbang Teron paklang. ASDC ahin penta Songja Kro aphan akarjong sining ringme kerap longji aphan arnam ardom pidun. Barla nangkele pen Hamren arat jo parni tovar kacheleng kesung pardun ron lilo. 2019 Jangmipo achiklo pen ke mesen atovar mesen adolong athak chelat longpo pusi Hamren arat atum aning chepathe rinti. Bonsitame kai amat kachelat kesung ver Umrinti adolong lapen Ambinong aroi adolong ke non anta chengvongvelang. Laso ajok Ambinong aroi along Vosik niphai 28 arni dolong kaselam subway atovar along sangti keroi adamper ihum tovar chitim chit along janglutsi Hamren pen Khanduli adak kacheleng gari motor anke parai harai andusni inghong prong anvetlo. Contractor atum pen kachechak ateng ke 2019 Jangmipo chiklo an kaselam patang thaipo pusi lamchak chipipon. Bonsitame lamchak chipi chot anvetlo. Ningkreng tovar kreng phun esek ke asai amatsi ot-epin. Non ateng pulote pining lethota Hamren Palongni adim ke tovar kachelat kesung lapen gari motor tovar along kachingthang anparta tovar langponpin lapuson dopikjilang. KAT News pen pherangke Hundor Kro, Hamren rongsopi pen nangkelo birta. Non malomso apor aphan birta mo ingtonpo-ik sena. Come live, come and test drive Nissan New Star of India. Visit the nearest dealer at Dhanvi Motors, authorized dealer of Nissan, AT Road, Khutikala, opposite number 2 petrol pump, Haibargaon, Nagaon 782002, Assam. With attractive offers of the month, Micro Active, XVS 50,000, Redigo 15,000, Datsun Go 10,000, Go Plus 10,000, Sunny 50,000, Terrano XLDO special offers up to 2 lakh, along with special offers of Ford Doctor. Check on the given screen. For more details, contact sales consultant Bisnu Tisso, 9365454415, 9954793905. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 09957988008 or 07896169021. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining, like Hawkins, flasks, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnep, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo pi puthot birta along vangthulo. Bokajan along inut arta kijum aso aphan inut ot langno abangphu mek langno no langno asai keklemji aphan kachomatha pusi Bokajan pen nelitum pherangke KAT News along birta nangpale. Laso alam keklang pen Bokajan along oso lapen so-arlo kedo kethak jok one way puke puthot angthek cheklangthu. Bokajan along arlosomar aphan keraikom ave puke puthot cheklanglelo. Ningkan sirkep arloso aphan mek langno no langno chomatha asai pensi laso no dingrong alam arju ingtungte ta arjulonglelo. Arni kangsam apor inut ningkan sirkep asopi school pen hem kevangbom ahut tovar ibeng pen inut dep tangte pu ot langno abangphu arloso aphan arikan otsi tovar anat keponji aphan por-ilo. Nangpathilotji puta kether kapaphere padolo bonta asopi isi apor keme ahut ot langno arideng pen chepajoksi hem anat nangkanphitlo. Hem apo ape aphan laso alam thansi alam pathelo aphi rongsopi arat ot langno dep tangte aphan chekongdamsi Bokajan police aphan hodai damsi kangsai aphan kepapontoilo. বাইদেউ, আজি কি হৈছিলে? সি স্কুলৰ পৰা আহি আছিলে, স্কুলৰ পৰা আহি আছিলে ঘৰত, সি ল'ৰাও পিছফালে পিছফালে আহি আছিলে। তো সি আহি পালে বোলে তাক ধৰিলে, ধৰি পালে বোলে কিবা মানে কিবা কিবি কৰিব বিচাৰি আছিলে, সি বোলে কান্দি কান্দি ঘৰত গৈছে। মানে কি কিবা কিবি? তো মানে গাটোত হাত দিলে মানে। গাটোত হাত দিছে। ডাইৰেক্ট হাত সোমাই পেলাই কৈছে, তেতিয়া আমি ল'ৰা গৈ পেলাই সুধোঁতে কৈছে, ল'ৰা কৈছে ন, আমাৰ পকৰে হাত সোমাইছিল। তো মই কৈছোঁ, ছোৱালী মানুহ পক থাকে কেলে হাত সোমাইছিলি? তেতিয়া কৈছে, মোৰ ভুল হৈ গৈছে, আজিৰ পৰা মই নকৰোঁ, মাফ দিয়ক। এনেকুৱা কৰি হাতে ভৰি ধৰিছে। ল'ৰাটো ক'ৰ হয়? ল'ৰাটো আমাৰ ঘৰৰ ইফালে ভালুবাৰী। কি নাম হয় ল'ৰাটোৰ? পাপলু নে কি? পাপলু তাঁতি নেকি? পাপলু তাঁতি। তাৰপিছত ঘৰত গৈ ছোৱালী মোক কান্দি কান্দি কৈছে, "মা, তাই ঘৰৰ ৰাস্তাৰ ওচৰৰ দাদাটো মোক এনে এনে কৰিলে আৰু মোক কৈছে আহিবলৈ।" তেতিয়া মই গৈছোঁ, গৈ পালে কিমানজন লৈ গৈ এনে সুধিছোঁ। তো সি ল'ৰাটো ক'লে, "হয়, মই গলতি কৰিছোঁ আৰু নকৰিম" ক'লে। এতিয়া আপোনালোকে থানাত কেছ দিছে নেকি? থানাত দিছোঁ, আহিছোঁ এতিয়া মেডিকেল টেষ্ট কৰিছোঁ, কি হ'ব। আৰক্ষীয়ে কি বুলি কৈছে? সিটো কৈছে গলতি হৈছে বোলে। পুলিচে কি কৈছে? পুলিচে কি কৈছে? পুলিচে এতিয়া একো কোৱা নাই, এতিয়া চাই আছে কি ক'ব কি। ল'ৰাটো কি কৰে এনে গম পাইছে? ল'ৰাটো এনে ঘূৰি থাকে, নহয় নকৰে। ছোৱালী মাকে আমাক মাতিলে, এই পাপলু হেৰি তাঁতিয়ে ছোৱালীজনীক ধৰিছে বুলি। আৰু তেতিয়া আমি হেৰি ল'ৰা ঘৰত গৈ পালোঁ। যাওঁতে হেৰি ল'ৰাক মাক সুধিলোঁ, ল'ৰা মাকে হেৰি লুকাই পেলাই ভিতৰত থৈছিলে। পাছে আকৌ হেৰি ল'ৰাক উঠি ওলাই পেলাই আমি মাতিলোঁ, মাতি সুধিছোঁ। সোধাৰ পাছত ক'লে ল'ৰাই, "হয়, আজি মই কিবা নিচাত আছিলোঁ, ধৰিছিলোঁ" বুলি কৈছিলে হ'লে। "নিচাত আছিলোঁ, আজি মোক মাফ কৰি দিয়ক, মই নিচাত আছিলোঁ" বুলি ক'লে। Diphu Serlong Zone aklam Rongmarjong Karbi Hemtunpi along Vosik niphai 28 arni abarim Karbi Anglong Autonomous Council EM Rajendra Rongpi lapen Hanjanglangso pen lunsepo Kensing Bey atum nanghumrisi Karbi Kurpho Amei kachari atum pen kacherap kacheto atum aphan kachetong tekang aphan kevang abirta pherangke pen KAT News asai hem along birta nangpale. Diphu Serlong Zone aklam Rongmarjong Karbi Hemtunpi along Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Rajendra Rongpi lapen Hanjanglangso pen lunsepo Kensing Bey atum nanghumrisi penang an apor chingki chingvai pen ardi dojot alamthe thanmum tekang. Chethan chimum along non kevangji apor jongsi Karbi Kurpho aphan kethakji aning hang bang do pusita thaklonglelo. Karbi Kurpho ke isivetsi donangji pu mei along ningje. Non kevangji apor Bokajan havar Karbi Kurpho Amei kesengji aphan ta kachingvai padopon. Sunu Sokleng pulote kopima kenangsotji alam abangke nangtum alongsi nangkotai nangkok. Lasi nangtum aphan ke Karbi Thai kangthim. Lasi pirthe mindar si kim kerang pulo tangte nangtum abang si. Lasi labangso kekim kerang ahemphu pen pinchong pinche ahemphu pen nangphu barithe lo, nangphu barithe abangsi nangphu asuko akleng si amen kuchoro nangphu chinima. Nangke nangphu ke men puthe men kochar men. Adap abirta abangke lapu-an si kangton po-iklo, tumi thakmi, kurvangthu.